Masters in Commerce through his father's inspiration. He took a Master's degree in English, a Master's degree in Political Sciences, and an M.Ed, reflecting his commitment to the pursuit of knowledge. With an illustrious career spanning 33 years, Mr. Chandran sir served for 32 years as an associate professor of English. His journey in academia is marked by a passion for teaching, shaping the minds of countless students inspired by his father. Mr. Chandran has dedicated his life to the noble cause of spreading education, evident in his selfless commitment to providing free tuitions. His wealth of experience and unwavering dedication to the field of education make Mr. G.S. Charachandran sir a beacon of inspiration for us all. Let us warmly welcome him and express our gratitude for gracing us with his presence today. Give him a big round of applause, everyone. Thank you so much for being here with us today, sir. Now I request our beloved correspondent ma'am to do the felicitation honors. Let us give a big round of applause as sir is being felicitated. Sir, accept, sir. It is an absolute privilege to welcome our other distinguished chief guest, Dr. P.V. Prashanti ma'am. A renowned medical professional, Dr. P.V. Prashanti ma'am holds her MBBS degree and brings with her a wealth of experience, having dedicated 7 years to the noble field of healthcare. Her journey includes significant contributions at the Osmania Medical College and the esteemed Prashanti Hospital. What sets Dr. Prashanti apart is not just her medical expertise, but the inspiration she draws from her parents and their unwavering will. Beyond her professional accomplishments, she has also established her own Prashanti Hospital here in Puttur, showcasing her commitment in providing quality healthcare. Known for her kind-hearted and caring behavior towards patients, she seamlessly balances a good mother to her kids. Dr. P.V. Prashanti is not just a medical professional, she is a testament to the power of dedication, compassion, and familiar inspiration. Let us extend a warm welcome to this remarkable individual whose journey resonates with commitment, care, and deep sense of responsibility. Thank you so much for being here, ma'am. I request correspondent ma'am to felicitate. Let us now embark on a tradition that symbolizes the illumination of knowledge, wisdom, and the spirit of learning by auspiciously lighting of the lamp. For lighting the lamp, I request students Neha and Anusha for the prayer song.
I request our correspondent ma'am and founder of Congress, Mr. Pradeep sir, and all the judges, chief guests to lighting the lamp with the prayer song. Anusha and Neha on the stage.
Thank you very much, Neha and Anisha. Thank you very much, sirs and madams. Now we have Maria ma'am to present the annual report encapsulating a year of achievements and milestones. Good evening, everyone. I have great pleasure in presenting you annual day report. This year has been very eventful one for us. We have made great efforts to transfer ourselves completely into the CCC format and are extremely successful in our most of the endeavors. Special efforts are being made continuously enable them to face the challenges of the competitive world. We encourage the students to excel in the whatever they do and the role model in the society. And let me explain the brief history of BVM. And our Banadev Vidyaniketan is the dream of our founder Pradeep sir and our correspondent ma'am Indumati ma'am. Indumati ma'am, our school was established in the year 2004. Our school has been successfully achieved good goals in Puttur city as the school name of Banadev Kids Paradise, Banadev Vidyaniketan High School and International School Junior College. But unfortunately, our ma'am's health issues have stopped the school. And in the pandemic year, that in Corona time, all the schools were closed. But our correspondent ma'am has thought of giving pre-online classes for the education for the children too, for the education's sake. And we now got good compliments and support from the parents. And later, our parents' encouragement and compulsion, we started our children's schools with a great encouragement and the work in 2020. Now it's 4th year running very successful and with the great support of your parents. And because of one support of your encouragement and the our management, strong management. And academic wise, our school has been organized in many ways, like Color Day. Color Day is celebrated every Saturday to identify the colors, know the importance where we use the color, especially for the pre-primary kids. To promote the competitive spirit and to bring out the talents of the students, we are encouraged to participate in the kids' curricular activities like speech, drawing, dance, fancy dress, and we are conducted during the course of the year. And next, our program is Maths Exhibition will be held in the month of December 22. Every year, the students are forward with the new ideas and many new concepts regarding the design of the future generation. We held to tribute the Srinivasa Ramanujan. And next, Science Exhibition. Satisfaction in the month of February 28, the students are about the technology. Technology in modern world, creative ideas and many project works were designed. The future ideas were exhibited by the students. And festival celebration. Our school were very famous for all the celebrations. You all know, right? So Hindu celebration as well as the Christian celebration, Muslim celebration, all our celebration festivals are equal in our school. We celebrate Sankranti festival in the village farmers to place encourage of farmers' hard work and let to know the students about the farmers' work and know the work in the crops and vegetables how they are getting in the field. And in the year 2020 to 2023, we are implemented study hours in the morning hours. Our correspondent ma'am has spent more time in the lunch time with the primary kids to share and love and affection to the future children. And you all heard and you all know that, right? So all the good works of the school has been possible with the cooperation of highly qualified, dedicated faculties of our staffs. And thank you for that. And our thanks to the management for their guidance and then encouragement. I would like to conclude by extending sincere thanks to all the parents and one of each year. Our well-wisher who had led the supportive hand through the term. Thank you so much. Thank you very much, Maria ma'am. Let us have a big round of applause for ourselves for achieving so much. It is with deep respect that we extend a warm invitation to our chief guest for today's occasion, Madam Nagamma. A retired teacher of exceptional merit, Madam Nagamma has dedicated her life to the noble profession of education. Leaving an indelible impact on the lives of countless students, her journey in teaching has been marked by dedication, passion, and a commitment to shaping young minds.
As we invite Madam Nagamma to join us today, let us acknowledge and celebrate her invaluable contributions to the field of education. Please join me in extending the heartfelt welcome to our esteemed chief guest, Madam Nagamma. Let us give a big round of applause, ladies and gentlemen. This is a truly tremendous moment, dear parents and students, that we are seeing such a personification of dedication and interest towards education right in front of us. I request our dear correspondent ma'am, our founder sir and our dear chief guest to felicitate Nagamma madam. We'd now like to request our beloved correspondent ma'am for a special address. Let us give a round of applause as we invite her to share her insights and wisdoms with us today. Let us give her a big round of applause, everyone. గుడ్ ఈవినింగ్ ఎవ్రీవన్. ఇక్కడికి విచ్చేసిన పేరెంట్స్ అందరికీ నా మనస్పూర్వకంగా బాలోదయ విద్యానికేతన్ తరఫున మా యాన్యువల్ డే సెలబ్రేషన్స్ కి మీ అందరికీ స్వాగతం సుస్వాగతం అండి. బాలోదయ విద్యానికేతన్ ఒకప్పుడు చాలా మంది పిల్లలతోటి ఒక ఇంటర్నేషనల్ స్కూల్ అని, జూనియర్ కాలేజ్ అని, అలాగే బాలోదయ ప్యారడైజ్ అని, బాలోదయ విద్యానికేతన్ అని చాలా మంచి పొజిషన్లో ఉంది. డ్యూ టు మై హెల్త్ కండిషన్స్ కొంచెం ఆ స్కూల్ని వేరే వాళ్ళ చేతుల్లో పెట్టడం వల్ల నా నేమ్ అనేది కొద్దిగా స్పాయిల్ చేశారు.
ఆఫ్టర్ దట్ మళ్ళీ నేను బ్యాక్ అయ్యాక ఈ కరోనా టైంలో పిల్లలకి ఏదైతే నేను అప్పుడు ఇస్తూ ఉన్నానో అటువంటి ఎడ్యుకేషన్ నాకు మళ్ళీ ఇక్కడ కనిపించలేదు. సో అలాంటి సిచ్యువేషన్స్లో మా బాబు ప్రోత్సాహంతో మళ్ళీ భానోదయ విద్యానికేతన్ ఓన్లీ ఫర్ స్మాల్ కిడ్స్ కోసం అని చెప్పి ఆన్లైన్ క్లాసెస్ స్టార్ట్ చేశాను. ఆఫ్టర్ దట్ పేరెంట్స్ అందరూ కూడా ట్రస్ట్ చేసి చాలా మంచి సపోర్ట్ తోటి నన్ను మళ్ళీ భానోదయ విద్యానికేతన్ని ఒక మంచి పొజిషన్కి తీసుకొచ్చారు. ఫస్ట్ టైం స్కూల్లో ఆన్లైన్ క్లాసెస్ స్టార్ట్ చేస్తున్నప్పుడు నా స్ట్రెంగ్త్ ఓన్లీ 21 members. నౌ ఇట్స్ గోయింగ్ అరౌండ్ 170. సో ఇదంతా వచ్చి పేరెంట్స్ నా మీద పెట్టుకున్న నమ్మకం, దాన్ని ఎప్పటికీ నేను కాపాడాలని మనస్ఫూర్తిగా భగవంతుని ప్రార్థిస్తూనే ఉంటాను. అండ్ వన్ మోర్ థింగ్, స్కూల్ అనేది ఇక్కడ ఉన్న ప్రతి ఒక్క బేబీని నేను నా బేబీ లాగా ట్రీట్ చేసి ఆ హక్కుతోటి నేను మా పిల్లల్ని చేస్తూ ఉంటాను. సో అందుకని ఏమంటే ఇంటి దగ్గర వాళ్ళకి ఏ ప్రాబ్లమ్స్ ఏమున్నా కూడా ఇక్కడికి వచ్చాక వాళ్ళందరూ నన్ను వాళ్ళ అత్తలాగా, ఫ్రెండ్ లాగా, ఇంకా చాలా రకాలుగా వాళ్ళు ట్రీట్ చేసుకుంటారనమాట. సో వాళ్ళు మీ పేరెంట్స్తో చెప్పుకోలేని చాలా విషయాలు కూడా నాతో బాగా షేర్ చేసుకుంటూ ఉంటారు. అందుకని మా కుట్టి పిల్లలందరికీ కూడా థ్యాంక్ యూ సో మచ్, లవ్ యూ నాన్న. అండ్ వన్ మోర్ థింగ్, ఇక్కడికి వచ్చిన చీఫ్ గెస్ట్లందరికీ కూడా నా వామ్ వెల్కమ్. సార్ మనకు చాలా మంచి, అంటే చాలా మందికి తెలియకపోవచ్చు, తను ఇంగ్లీష్ క్లబ్స్ అలాంటివి పెట్టి ఎంతో మంది స్టూడెంట్స్ అందరికీ కూడా ఫ్రీ ఆఫ్ కాస్ట్తో చాలా ఇంగ్లీష్ క్లాసెస్ కండక్ట్ చేశారు. ఆయన ఎక్కడక్కడ బయట కనిపించరు, కాకపోతే లీడర్గా తన యొక్క గొప్పతనం ఏంటని మాకు తెలుసు కాబట్టి అది మీ అందరికీ తెలియాలని చెప్పి సార్ని మనం ఇక్కడ గెస్ట్గా ఇన్వైట్ చేయడం జరిగింది. అట్ ద సేమ్ టైం ప్రశాంతి మేడం గారు మాకు ఇక్కడ ఒక పేరెంట్గా పరిచయం అయ్యారు. కానీ ఒక మదర్గా కన్నా కూడా ఒక డాక్టర్గా మా స్కూల్లో ఉన్న చాలా మంది పిల్లలకి ఎన్నో రకాల ట్రీట్మెంట్ ఇచ్చారు. సో పిల్లలు ఎవరైనా హెల్త్ బాగోలేదండి అని చెప్పి స్కూల్లో చెప్పగానే ఇమీడియట్గా కాల్ చేస్తే సర్వీస్ చాలా బాగా ఇస్తారు. మా స్టాఫ్ అలా తీసుకెళ్ళగానే పిల్లల్ని మేడం చెక్ చేసి వాళ్ళకి ఏం కన్వీనియంట్ కావాలో చేయించి ఇమీడియట్గా సర్వీస్ ఇస్తున్నారు. సో అట్ ద సేమ్ టైం ఒక మదర్గా ఆవిడని చూసి మేమందరూ కూడా చాలా నేర్చుకోవాలి. ఇంత బిజీ షెడ్యూల్లో కూడా తన పిల్లల్ని తను ఒక మదర్గా చాలా బాగా ట్రీట్ చేస్తూ ఉంటారు. సో పిల్లలందరికీ కూడా ఒక ఇన్స్పిరేషన్గా ఉంటుందని మేడంని మనము ఇవాళ చీఫ్ గెస్ట్గా ఇక్కడ పిలవడం జరిగింది. అట్ ద సేమ్ టైం నాగమ్మ టీచర్. సో చాలా మందికి తెలియదు ఎందుకు మేడంని ఇక్కడికి పిలిచారు అని. దానికి ఒక చిన్న ఇదేంటంటే, ఇవాళ భానోదయ విద్యానికేతన్ ఉంది అంటే మా జనరేషన్స్ అందరికీ కూడా మా ఫ్యామిలీలో ఒక ఇన్స్పిరేషన్ నాగమ్మ టీచర్. షీ ఈస్ ద ఫస్ట్ టీచర్ ఇన్ అవర్ ఫ్యామిలీ. తను మదనపల్లిలో వాళ్ళ నాన్నగారు ఇక్కడ పుత్తూరులో వచ్చి మేడం సర్వీస్ స్టార్ట్ చేశారు. 39 years సర్వీస్ చేశారు. తను మా నాన్నగారికి టీచర్, నాకు టీచర్. ఇప్పుడు చాలా మంది అనుకుంటూ ఉంటారు, మేడం మీరు ఎలా పిల్లలతో నవ్వుతూ ఉంటారు, పిల్లల్ని మీరు ఎలా చేరదీయగలుగుతారంటే, నేను ఇన్స్పైర్ అయిన వ్యక్తి మా నాన్నమ్మ నాగమ్మ గారు. బికాజ్ మా నాన్నగారికి చిన్నమ్మ గారు ఆవిడ. సో ఆవిడ దగ్గర నుంచి నేను నేర్చుకున్న ఒక క్వాలిటీ ఏంటంటే, నేను స్టూడెంట్గా ఉన్నప్పుడు తను ఎప్పుడు నవ్వుతూనే పిల్లలకి చదువు నేర్పించారు. స్కూల్లో ఎంతమంది టీచర్స్ ఉన్నా కూడా, అప్పట్లో ఈ సెక్షన్స్ ఇలాంటివి ఉండేవి కాదు. స్కూల్లో ఎంతమంది టీచర్స్ ఉన్నా కూడా ఏమనేవాళ్ళంటే, నాగమ్మ టీచర్ క్లాస్కి వెళ్ళి కూర్చుంటాం. నాగమ్మ టీచర్ వాళ్ళు ఏ క్లాస్ అయినా కావచ్చు, కానీ నాగమ్మ టీచర్ క్లాస్కి వెళ్ళి కూర్చుంటాం. లైక్ దట్. అంటే అంత బాగా పిల్లల్ని ట్రీట్ చేసేవాళ్ళు. మేబీ ఆ క్వాలిటీయే ఈరోజు నా పిల్లలకి నేను ఇంత దగ్గర అయ్యేలాగా చేసింది. నా పిల్లలు అంటే ఇప్పుడు మా పిల్లలు కాదు, ఇక్కడ ఉన్న అందరు పిల్లలు. సో భానోదయ విద్యానికేతన్ని ఎంత సపోర్ట్ చేస్తున్నా మీ అందరికీ చాలా థ్యాంక్స్ అండి. ఇన్ కేస్ ఏవైనా చిన్న చిన్న మిస్అండర్స్టాండింగ్స్ ఉంటే కూడా మిమ్మల్ని ఎక్స్క్యూజ్ చేయగలరు. సో ఇక్కడ ఉన్న అందరూ టీచర్స్ కూడా మీకు యాజ్ అ ఫ్యామిలీ లాగా మేము సర్వీస్ ఇస్తున్నాం, మేము ఇది స్కూల్ అని అనుకోవట్లేదు. సో అంత బాగా సపోర్టివ్గా శాలరీస్ కోసం కాకుండా సర్వీస్ ఓరియంటెడ్తో పనిచేస్తున్న నా ప్రతి టీచర్కి కూడా నేను శిరస్సు వంచి వాళ్ళందరికీ నమస్కారం తెలియజేస్తున్నానండి. నా స్టాఫే నా స్ట్రెంత్. అట్ ద సేమ్ టైం భానోదయ అనేది ఎప్పుడు స్టాఫ్కి మంచి క్వాలిటీస్ అనేది ఇంటింటి చేయిస్తూ వాళ్ళలో పేషెన్స్ని పెంచడానికే మేము ట్రై చేస్తూ ఉంటాం. సో మీరు ఏదైనా కొన్ని ప్రాబ్లమ్స్ ఫేస్ చేశారంటే కూడా
దానికి మేము మనస్ఫూర్తిగా పేరెంట్స్ అందరికీ క్షమాపణ అడుగుతున్నాము. దయచేసి మీ యొక్క ఈ హెల్ప్ అన్ని కూడా మాకు ఇట్లాగే కంటిన్యూ చేయగలరని, మనోదయాన్ని ఇంకా కూడా మంచిగా ముందుకు తీసుకెళ్ళి మీ అందరి ఆశీర్వాదాలు మాకు అందిస్తారని మనస్ఫూర్తిగా కోరుకుంటున్నాం. థ్యాంక్ యూ సో మచ్. Thank you so much, ma'am. Don't worry, ma'am. We always be with you as a strong pillar forever. Thank you, ma'am. That was truly encouraging. Now we like to invite our special chief guest, Charis Chandran sir, to share his words of wisdom with us. Let us give him a big round of applause, everyone. ఎక్స్క్యూజ్ మీ అండి, అందరి ఫోన్లకి కూడా గ్రూప్స్ నుంచి మనము ఒక లింక్ షేర్ చేయడం జరిగింది. అది యూట్యూబ్ లింక్. సో ఈ లింక్ నుంచి ఇక్కడ ఏం జరుగుతుంది మొత్తం లైవ్ ప్రోగ్రామ్ మనకు వస్తుంది ఆ యూట్యూబ్ లింక్ ద్వారా. మీకు తెలిసిన రిలేటివ్స్ ఎవరైనా కూడా ఫారెన్ లో ఎక్కడైనా ఉంటే అమ్మమ్మలు తాతయ్యలు లాంటి వాళ్ళు కూడా ఇక్కడ జరుగుతున్న ప్రోగ్రామ్ వాళ్ళు చూడొచ్చు. సో కుదిరితే మీరు ఆ లింక్ అందరికీ షేర్ చేయండి. థ్యాంక్ యూ సో మచ్ అండి. Good evening to you all. I am very happy to be here at this moment to share all your joys and happiness at this time. Before I speak a few words, let me thank the management, correspondent Madam Srimati Indumati Garu, Mr. Pradeep, the eldest invitee here on the stage, teacher, Nagamma Garu, Prashanti Hospital, Doctor, I think Prashanti Doctor Garu, teachers of this school, parents of the children who are studying here, I thank you one and all. My blessings to the beloved children studying here. The name of this school is Bhanodaya Vidya Niketan. Bhanodaya, Bhano, the sun, Udaya. Without the sun rising on the east every morning, we can't have any day. Similarly, I hope there is nothing hidden in this school under the sun. I know something known to me, but many things are. If I remember correctly, about 10 years ago, my brother's son studied in this school right from the early education. He has flowered well in his education, and he had just completed his degree, BCom. My son and my wife, they went round Puttur to get my small kid, my second son's daughter, who is studying here in nursery, Joanne, to get her admitted. They were not satisfied with any school. Only this school impressed them. That's why this school has got some reputation among all other schools at Puttur, I hope.
I want to speak a few words only on four things. The first one is education. Second is teacher. Third is student. And the last one is book. School, teacher, student, book. I will not take much of your time. What is education? Education is a process of receiving and giving systematic instruction, maybe school or college or university. So education is a course of training. In other words, to be very elaborate, teaching, schooling and tuition. This type of training gives enlightenment to the students. The definition of education is the act or process of imparting or acquiring general knowledge, development of powers of reasoning and judgment. It also gives hope to prepare oneself or others intellectually for matured life. Education helps socialize children into society by teaching cultural values and social norms. Education equips children with the skills needed to become productive in life. Education itself is a discipline which concerns with methods of teaching and learning in schools, etc. So education transforms lives of the children at school. According to a great Greek philosopher, Aristotle, education is the creation of a sound mind in a sound body. That means it develops man's faculty, especially his or her mind. Then what is the aim of education? It is the acquisition of knowledge, skills and attitudes. Knowledge helps man to overcome the nature and the society and satisfy human wants. So it links the teacher and the student with social situation. What is the role of a teacher? Teacher is a person who teaches, especially in a school. So teacher is an educator as well as a director. He educates the students in education. He or she, teacher directs children studying under him or her in their life. Then a teacher who teaches or instructs as a profession is not an ordinary person. In olden days, a teacher is looked upon as something very low, but now a teacher is one who occupies the highest pedestal in the society of all the professions, because Nehru once said, the future of a nation is built up in the four rooms of a classroom. There, the role of a teacher stands. Remember, a teacher is always a student, not an ordinary student, a senior student. His experience will be source of instruction to the children. A teacher with a positive attitude always develops his child under her care.
Gandhi once said, a teacher may be 1,000 miles away from his students, but he will affect the life of the students. So a teacher has to be a living example and a role model. So a child, here I want to tell you one thing. Generally, children while coming back to school, after coming from school to home, they will be doing some homework. While doing the homework, if they are corrected here and there, they will say, no, you are doing wrong. My teacher, my ma'am is correct. Even the ma'am does some mistake, the child blindly believes that the teacher never does any mistake. So that kind of faith the student has towards its teacher. So the teacher has to be very careful in school while teaching the lessons to the children. A teacher teaches, but a good teacher inspires the students. Now coming to the role of a student or child. A good discipline instilled in the child will always make that child be a good citizen in the society, and that behavior is shaped by the teacher at school. So teacher in that school has the responsibility to shape the future of the child. The teacher has to change the society. How can the teacher changes the society? It means through the children who are studying under her. So in this school, the child has to be inculcated national integration, feeling of national integration and international understanding. Finally, I am coming to the book. What is a book? John Milton, a great poet of poets in English, said, all books are not good. There are some books which are very good. Some books, they can't be read. They have to be thrown away. Now, let me say something about a good book. John Milton says, a good book is the lifeblood of a master spirit, treasured and embalmed upon a life for a life beyond life. So, a teacher writing a book, he doesn't simply write some words. He does a lot of hard work behind writing it. So, the teachers of the children, they have to imbibe the habit of reading books. So, all of you read good books. Good books means here religious books, life of great leaders or successful national and international stalwarts. That will give you better understanding of life in future. Finally, before I conclude about a teacher, I want to say, a teacher can change society by inculcating in himself or herself good behavior. Abraham Lincoln once said, whatever you are, be a good one. So a teacher has to be a source of a good teacher. Gandhi says, you must be the change you wish to see in the world. Unless the teacher, before saying something, changes herself, she or he cannot change anything. So with these few words, let me conclude. Let me thank the management, the teachers, parents and all the people who have gathered here. Thank you one and all. Thank you so much for your valuable speech, and this speech is make us more supportive and motivation for us. Thank you so much. And now I request our founder of the Bhanodaya Vidyaniketan, Mr. Pradeep sir, to give a few lines. Be silent. Please cooperate. Respected parents, dear teachers, and our delegates. ఇంతవరకు
సార్ మాట్లాడినప్పుడు చాలా మంది ఇంగ్లీష్ లో మాట్లాడితే బాగా ఇంట్రెస్ట్ గా వింటారేమో అనుకున్నాను. బట్ సార్ ఎంత మాట్లాడినా పేరెంట్స్ మాత్రం వాళ్ళ పనిలో వాళ్ళు, కిడ్స్ పనిలో కిడ్స్ ఉన్నారు. అందుకని నేను ఏమైతే మాట్లాడాలనుకున్నా దాన్ని మార్చేసి ఒక 21 years బ్యాక్ వెళ్ళిపోదాం అనుకున్నాను. మీకు అందరికీ తెలిసిన హిందూ మేడము నేను సెలెక్ట్ చేసింది ఎలా అని చెప్తాను మీకు కావాలి. ఓకేనా? 2 minutes కోఆపరేట్ చేస్తారా? నేను 99 అమ్మాయిస్ రిజెక్ట్ చేశాను. 100 అమ్మాయిని హిందూ మేడం సెలెక్ట్ చేశాను. నాకు మా సైడ్ కట్నాలు ఇస్తామన్నారు, పొలాలు ఇస్తామన్నారు, డబ్బులు ఇస్తామన్నారు. నాకు వాటి దేంట్లో నేను సెలెక్ట్ చేసుకోలేదు. నాకు ఫస్ట్ అమ్మాయి బాగుండాలి, నాలెడ్జ్ ఉండాలి, కంపల్సరీ ఫోకసింగ్ ఆన్ నెక్స్ట్ 10 years కి ఫోకసింగ్ ఉన్న అమ్మాయి కావాలని సెలెక్ట్ చేశాను. నేను ఏదైతే సెలెక్ట్ చేశానో నాకు అదే దొరికింది అన్నమాట. ఎందుకంటే 99 రిజెక్ట్ చేశాను కాబట్టి. ఈ 100th అమ్మాయిని సెలెక్ట్ చేసుకున్నప్పుడు బాగా నమ్మకం ఎక్కడ వచ్చిందంటే అందరూ వచ్చేసి బంగారు గుడ్డు ఉంటే చాలు అనుకుంటారు. నేను బంగారు కోడిని తెచ్చుకున్నా. నాకు రోజు గుడ్డు పెడతాను అన్నమాట. రోజు గుడ్డు పెడతాను. దట్ మీన్స్ ఎట్లంటే రకరకమైన తెలివి. అందరూ అనుకుంటున్నారు ఆమెకు ఒక్క చదువు చెప్పడంలో మాత్రమే తెలియని. ఆమెకి టన్స్ ఆఫ్ నాలెడ్జ్ ఉంది. ఇక్కడ టెంపర్ సినిమాలో చెప్పినంత టన్స్ ఆఫ్ నాలెడ్జ్. దట్ మీన్స్ పొలిటికల్ టాలెంట్ ఉంది, స్పీచ్ లో టాలెంట్ ఉంది, సింగింగ్ లో టాలెంట్ ఉంది. ఇట్లా అన్ని రకాలుగా టాలెంట్ ఉంది. ఈ స్కూల్ని చాలా టాప్ కి తీసుకెళ్ళాము. ఆమె హెల్త్ చాలా ఇబ్బంది అయిపోయి ఆమె కావాలన్నా మీకు స్కూల్ కావాలన్నా అన్నారు. నేనైతే నాకు మా వైఫే కావాలన్నా, ఎందుకంటే 99 రిజెక్ట్ చేశా కదా. నాకు 100th కావాలన్నప్పుడు నాకు అది ఇంపార్టెంట్ కాబట్టి ఆమెను తీసుకెళ్ళి నేను హైదరాబాద్లో పెట్టుకున్నా. 3 years ట్రీట్మెంట్ తర్వాత తీసుకొచ్చాను అన్నమాట. ఇది తీసుకొచ్చిన తర్వాత నేనైతే దీన్ని పూర్తిగా ఫ్లాట్స్ చేసేద్దాం అనుకున్నాను. ఒక 20 ఫ్లాట్స్ అయిపోతుంది. నెలకు ఎటు తిరిగి 1.5 lakh రెంట్ వస్తుంది అన్న. బట్ ఆమె ఎక్కడ అంటే పిల్లలంటే చాలా ఇష్టం. ఎంతవరకు అంటే సింపుల్గా నిన్న నైట్ వస్తున్నాము పర్చేస్ అంతా చేసుకుని, ఒక 4th class గ్రూప్ ఉంది. దాని పేరు బెస్ట్ ఫ్రెండ్స్ అంట. దాంట్లో 5 friends ఈయన ఒక ఫ్రెండ్ వీడియో కాలింగ్ చేస్తున్నారు. ఏంది మనకు అర్థం కావట్లేదు. ఎవరెవరు వీడియో కాలింగ్ చేయాలా, ఇదేంటి నాకు అర్థం కాలేదు అనుకోండి. నిజంగా వెరీ ప్రౌడ్ మూమెంట్. చాలా అదృష్టవంతులు. జస్ట్ 21 years ముందు స్టార్ట్ చేసిన పిల్లలు ఇప్పుడు ఏ స్టేజ్ లో ఉన్నారంటే చాలా మంది IPS ఆఫీసర్ అయిన వాళ్ళు ఉన్నారు, డాక్టర్స్ అయిన వాళ్ళు ఉన్నారు, ప్లస్ RDO లెవెల్ అయిన వాళ్ళు ఉన్నారు, VRO లెవెల్ అయిన వాళ్ళు ఉన్నారు. రకరకాల డిపార్ట్మెంట్స్ లో ఇందుమంది దగ్గర చదివిన వాళ్ళ దగ్గర చాలా మంది డెవలప్ అయ్యారు. ఇంకోటి మెయిన్ ఇంపార్టెంట్ ఏంటంటే నేను ఎప్పటి నుంచో చెప్తున్నా, నీకు ఈ స్ట్రెంగ్త్ ఎలా సరిపోతుంది, ఈ డబ్బులు ఏమో నా దగ్గర ఎంతసేపు 1 లక్ష ఇవ్వు 2 లక్షలు ఇవ్వు అని అడుగుతూనే ఉంటాము. ఇది ఎలా కుదురుతుంది అంటే కంపల్సరీ నాకు పిల్లలతో ఎంటర్టైన్ చేయడము డబ్బులు ఇంపార్టెంట్ కాదంటుంది. అప్పుడు కూడా 7th, 8th, 9th, 10th జాయిన్ చేసుకుంటే వెహికల్స్ ఒకప్పుడు 18 వెహికల్స్ ఉంది బాణలేక. ఇప్పుడు కూడా 18 వెహికల్స్ పెడతానమ్మా స్ట్రెంగ్త్ చేర్చుకుంటే నాకు అవసరం లేదు. నాతో చిన్న పిల్లలు ముద్దుగా నా పక్కన స్పెండ్ చేసే పిల్లలే నాకు కావాలి. నెక్స్ట్ నా అబ్బాయికి పుట్టబోయే బిడ్డలైనా వీళ్ళే అన్నంత ఆనందంగా నేను ఫీల్ అవుతున్నాను అని తను చెప్పడంలో నాకు చాలా హ్యాపీగా ఉందన్నమాట. ఇది చాలా ఇందుమతి చాలా రేర్ నేను చూసిన దాంట్లో. కిడ్స్ మీరంతా చాలా లక్కీ ఫెలోస్. ఫైనల్ గా ఒకటే ఒకటి చెప్తున్నా, హిందూ అంటే కమిట్మెంట్, కమిట్మెంట్ అంటే హిందూ. థ్యాంక్ యూ ఫర్ ఆల్. Thank you so much for your encouraging words, sir. Now it is time for the moment that we have all been anticipating, the prize distribution to our brilliant and amazing kids. Let's applaud their achievements and celebrate their hard work. Let us start with a big round of applause, everyone. I request our chief guest, Charis Chandran sir, to stand up for the prize distribution.
From the higher class, the category hop jump, the first prize goes to Navdeep. The category hop jump, the first prize goes to Navdeep. Same category, second prize goes to Tejesh. Let us get the applause coming in, everyone. Your claps makes us more motivated and encouraging. Please, dear parents, give a round of applause. The same category, third prize goes to Mohammed. The second category, pick and run, the first place goes to Bhargav. Same category, second place goes to Aim side. Same category, third prize goes to Kavya Chandana. Next category, sack prize, first prize goes to Dhanush. Balancing ball, the first prize goes to Mary Ashini. The second prize goes to Nitya Kalyani. The third prize goes to Dharni Sai Tej. Dharni Sai Tej on the stage. Class 5 category, sack prize goes to, first prize goes to Dhanush. The second prize goes to Satvik. Satvik on the stage.
The same category, third place goes to Varshini. Varshini on the stage. Next category, throw ball. First place goes to Harshil Kumar. Harshil Kumar on the stage. Parents, let us keep the applause coming in. Your parents, give a big round of applause, please. Encourage the students, please. Second place goes to Mokshay. Mokshay on stage. Same category, third place goes to Kartikeya. Same category, third place goes to Kartikeya. Next category, musical chair. First place goes to Taruni. Taruni on the stage. The same category, second place goes to Jahnavi. Second place goes to Jahnavi. The third place goes to Dinapal. The third place goes to Dinapal. Keep the applause coming in, everyone. Clap. Thank you so much, sir. Charles Chandra, sir. Thank you so much. Now I request Prashanti ma'am to give a prize distribution. Now I request Mrs. Prashanti ma'am to give a prize distribution. A small moment about the Charles Chandra, sir. Sir. A small moment for the Charles Chandra, sir, for joining us here. Fourth class, tug of war. The category tug of war. First prize goes to Praveen Kumar. Same category, second place goes to Akhil. Second place goes to Akhil. The same category, third place goes to Ashish. Next category, ringtones. First place goes to Anusha. Parents and children, keep the applause coming in. This is the recognition of the children and their hard The same category, second place goes to Bhavesh.
first place goes to Bhavyashree. Bhavyashree on the stage. The second place goes to Tanajashree. Second place goes to Tanajashree. The third place goes to Niharika. The same category, third place goes to Niharika. Applause everyone. Niharika. Next category, three-leg race. The next category, three-leg race. The first prize goes to Neha. Big round of applause for Neha, everyone. The same. బెస్ట్ ఫ్రెండ్స్ గ్రూప్ అడ్మిన్ అన్నమాట. దీంతో పాటు ఇంకో 5 మంది మేము ఉన్నాం ఈ గ్రూప్ లో. సో వీళ్ళకి ఇంటి దగ్గర హోంవర్క్ చేసే టైంలో ఇలాంటి టైంలో అంతా వీడియో కాల్స్ చేస్తూ ఉంటారు. సో ఈ చిన్న పిల్లలతో పాటు నేను వాళ్ళ బెస్ట్ ఫ్రెండ్ గా ట్రీట్ చేసినందుకు ఐ ఫీల్ సో హ్యాపీ ఫర్ దిట్. థ్యాంక్ యూ సో మచ్ మీ హ్యాండ్. Second place goes to Suchitra. The same category, second place goes to Suchitra. Please give a big round of applause. Dear parents, encourage them for getting the hard working the praises now. Next, third class. The category pick and run. First place goes to Shashank. Claps for Shashank, everyone. The second place goes to Pani. Let's give a big round of applause for Bunny. The third place goes to Yashwant. The same category, the third place goes to Yashwant. Huge round of applause for Yashwant. The next category, hop jump. First place goes to Nishant Kumar. Let us give Nishant Kumar a big round of applause. The second place goes to Kishore. The same category, the second place goes to Kishore. Clap for Kishore, everyone. Today we are recognizing the interest and passion of artists. So let us not. The third place goes to Jatin. The same category, the third place goes to Jatin. Claps for Jatin, everyone. The next category is SAC praise. The first place goes to Netrashree. SAC
first prize goes to Netrashri. Congratulations, Netrashri. Give her a big round of applause. The same category, the second place goes to Sahana. The second place goes to Sahana. Give Sahana a big round of applause, everyone. Congratulations. The third place goes to Arya. Arya Dubey. Congratulations, Arya. Let's give her a big round of applause. Now, next category, musical chair. First place, Sanjana. Sanjana on the stage. Musical chair, first place, Sanjana. Congratulations, Sanjana. Let's give the applause coming in. The second place goes to Hemashri. The same category, second place goes to Hemashri. Congratulations, Hemashri. Let's give her a big round of applause. The same category, third place goes to Purvika. The same category, the third place goes to Purvika. Clap for Purvika, everyone. Congratulations, Purvika. The next category, obstacle course, the first place goes to Lasya. The first place goes to Lasya. Congratulations, Lasya. Let us give her a big round of applause. The second place goes to Grishma. Congratulations, Grishma. Clap for Grishma, everyone. In the same category, the third place goes to Bhavanya. Bhavanya on the stage. Congratulations, Bhavanya. Let's give her a big round of applause. The next category, walk with balance. In the first prize goes to Leshman. Congratulations, Leshman. Let's give it up for Leshman, everyone. The second place goes to Devi Priya. Congratulations, Devi Priya. Let's give the applause coming in for Devi Priya. The same category, the third place goes to Chaturya. Congratulations, Chaturya. Let's give a big round of applause for Chaturya. All our Banodaya kids are looking so gorgeous today. The next category, throw ball, the first prize goes to Srinarayan. Congratulations, Srinarayan. Give Srinarayan a big round of applause. This is a proud moment for the parents, seeing their kids being recognized for their talents and interests. So keep the applause coming in. The second place goes to Kaushik. The same category, the second place goes to Kaushik. Congratulations, Kaushik. Thank you, ma'am. Now I call upon our beloved founders all to come and give us a small memento for the Shanti ma'am.
presence really adds a lot of value to the event. Applause everyone. Thank you so much, ma'am. Founder of the and Mr. Pradeep sir to give prize distribution. Second class, the category from jump, the first place goes to Gautam. The first place goes to Gautam. Let us clap for Gautam everyone. Give him a big round of applause. The same category, the second place goes to Chetan. Let's give Chetan a big round of applause. The same category, third place goes to Darshan. The same category, the third place goes to Darshan. Congratulations, Darshan. Let's hear it for Darshan, everyone. Give him a big round of applause. The next category, zigzag race. The first place goes to Gavan. Congratulations, Gavan. Give Gavan a big round of applause. Parents, give the applause coming in, everyone. The same category, the second place goes to Hemraj. Congratulations, Hemraj. Let's give it up for Hemraj, everyone. The same category, third place goes to Nainish Raj. Congratulations, Nainish. Give him a big round of applause. This is truly a special moment. Let us all engage and encourage with claps and applause. The next category, musical chair. The first place goes to Nirali. Congratulations, Nirali. Let's hear for Nirali, everyone. The same category, second place goes to Shanmukha. Congratulations, Shanmukha Priya. Let's hear it for Shanmukha Priya. Dear parents, keep the applause coming in. The same category, the third place goes to Bhavya Sri. The third place goes to Bhavya Sri. Congratulations, Bhavya Sri. Let's give her a big round of applause. The next category, throw ball. The first place goes to Pujita. Congratulations, Pujita. Let us clap for Pujita, everyone. Children, come on, keep the applause coming in. The same category, second place goes to Taruni. Third place goes to the same category, third place goes to Tanisha. Let's give Tanisha a big round of applause. Congratulations, Tanisha. The next category, color ball collection. The first place goes to Sadia Arush. The first place goes to Sadia Arush. Congratulations, Sadia. Let's give it up for Sadia, everyone. Parents, keep the applause coming in. Come on, let's clap for our kids. The same category, second place goes to Dikim Royal. The same category, second place goes to Dikim Royal. ఇప్పుడు చక్కగా మీరు క్లాప్ చేస్తేనే నెక్స్ట్ టైం యాన్యువల్ డే పెట్టాం, లేకపోతే
The same category, third place goes to Atika. Congratulations, Atika Humera. Give her a big round of applause, everyone. The next category, pick and run. The first place goes to Gatesh. Congratulations, Gatesh. Let's give Gatesh a big round of applause. Come on, parents. The second place goes to Chandini. Congratulations, Chandani. Let's give Chandani a big round of applause. The third place goes to Bunny. Congratulations, Bunny. Let's give Bunny a big round of applause, parents. The next category, balancing board. The first place goes to KP Tej. Congratulations, KD Hitesh. Let's clap for him, everyone. Parents, keep the claps coming in. The same category, the second place goes to Ekant. Congratulations, Ekant. Let's give Ekant a big round of applause. Next class 1. The category musical chair. The first place goes to Nainika. Congratulations, Nainika. Let us clap for Nainika, everyone. The same category, second place goes to Ruhika. Second place goes to Ruhika. Congratulations, Ruhita. Let us keep the applause coming in, parents. The same category, third place goes to Rutika. Congratulations, Rutika. Keep the applause coming in, parents. The next category, run. రుతిక వాళ్ళ ఫాదరు మా స్టూడెంట్, రుతిక మా స్టూడెంట్. ఇదొక హ్యాపీయెస్ట్ అకేషన్ మాకు. That is truly amazing. Let us clap on that, everyone. Generations of people educating in the Banodaya Vidyaniketan School. And here, next category, running race. The first race goes to Gargi. Congratulations, Gargi. Let us clap for Gargi, everyone. The same category, second place goes to Deepika. Congratulations, Deepika. Let us clap for Deepika, everyone. The third place goes to Kushwant Sai. The same category, the third place goes to Kushwant Sai. Congratulations, Kushwant Sai. Let us clap for Kushwant, everyone. Looking like an absolute gentleman. Come on, give it up for him. The next category, crop race. The first place goes to Mohan Krishna. Mohan Krishna on the stage. Another gentleman coming out. Mohan and Krishna, let's give it up for them. The same category, second place goes to Pragnya. Pragnya goes second place. Pragna, let's give her a big round of applause. Congratulations, Pragna.
to Sasvika Sai. Congratulations, Shashvika Sai. Let's keep the applause coming in. Place goes to Shasvika. Congratulations. Next category is balancing ball. The first place goes to Iklash. Congratulations, Ikhlas. Let's give him a big round of applause. The second place goes to Shukriti Verma. Shukriti Verma on the stage. Congratulations, Sukriti. So beautiful. Let's give it up for her. The same category, the third place goes to Shamrik. Congratulations, Samuel. Let's give him a big round of applause. The next category, hop jump. The first place goes to Pavishna Verma. Congratulations, Pavishna. Looking like a marigold. Give her a big round of applause. The second place goes to Hemeshwar. Congratulations, Hemeshwar. Let's give Hemeshwar a big round of applause. The same category, third place goes to Tanish. The next category, pick up. The first place goes to Manish. Manish on the stage. Congratulations, Hanish. Let's all give Hanish a big round of applause. The same category, second place goes to Rehana. Congratulations, Rehana. Looking like a little flower. Come on, let's give her a big round of applause. The same category, third place goes to Nasrin. Congratulations, Nasreen. Let us give it a quote, Nasreen, everyone. Next category, the sack race, the first place goes to Ikshay. Ikshay on the stage. Congratulations, Ikshay. Let us all clap for Ikshay. Same category, second goes to Rakshit. The same category, second place goes to Rakshit. Congratulations to Rakshit. UKG category running race, the first place goes to Neera Chowdhury. Congratulations, Neera Chowdhury. Looking forward for your performance today. Let's give her a big round of applause. The same category, second place goes to Bhavishya. Congratulations, Bhavishya. Looking like an absolute angel. Come on, let's give her a big round of applause, parents. The same category. The same category, third place goes
Dikshita. Congratulations, Dikshita. Looking forward to your performance today. Let us give her a big round of applause. Next category, rabbit jump. The first place goes to Reena Raj. Congratulations, Reena Raj. Looking very interesting. Come on, let's give her a big round of applause. The second place goes to Hema Priya. In the same category, second place goes to Hema Priya. Congratulations, Hema Priya. All the best for your performance today. Come on, let's give her a big round of applause and encouragement. Next category, puzzles. The third place goes to Geetangsha. Congratulations. Just looking like an angel. Come on, let's give her an applause, everyone. The next category, puzzle. The first place goes to Gunadeepika. Congratulations, Gunadeepika. We have another angel coming up. Come on, let us give her a big round of applause. In the same category, second place goes to Ariba. Congratulations. The third place goes to Sophia. The next category, coloring. The first place goes to Kaushik. Congratulations, Kaushik. The second place goes to Lasya. Let's clap for our little angel, Lasya. Congratulations. The same category, third place goes to Monisha. Congratulations, Monisha. All the best for your performance today. Come on, let's encourage her with a big round of applause. The next category, musical chair. The first place goes to Bhuvaneshwari. Congratulations, Mr. Bhuvaneshwari. Let us give her a big round of applause. The same category, the second place goes to Ritika Royal. Ritika Royal. Congratulations, Ritika. Our little fairy princess again. Let's give her a big round of applause. The same category, third place goes to Vedesh. Congratulations, Vedesh. Let's hear it for Vedesh. Next category, two more. The first place goes to Ketana. Congratulations, Ketana. Another angel. Let's give it up for her. Second place goes to Manish. Congratulations, Hanish. Let's hear a big round of applause. The third place goes to Rutik. Congratulations, Rutik. Let's hear it for Rutik. Claps, everyone. Keep the applause coming in. Do not stop. This is a moment of encouragement and appreciation for your kids. The next category, progress. The first place goes to Joshika Reddy. Congratulations, Joshika. Let's hear it for Joshika. The first place goes to Joshika Reddy. The progress. The second place goes to Shreyash. The same category, second place goes to Shreyash. Congratulations, Shreyas. Let's give Shreyas a big round of applause. Next category, spoken English. The first place goes to Justin. The spoken category, the lead got in the first place. Congratulations,
Congratulations, Jashan. The second prize goes to Dishan Sai. Congratulations, Dishan Sai. Let us clap for the winner. In the same category, the third place goes to Arav Kumar. Congratulations, Sarah Kumar. Let's give him a big round of applause. Children, don't forget to clap for your friends and encourage them. Lemon and spoon, the first place goes to Kaushika. Lemon and spoon, the first place goes to Kaushika. Another angel coming up. Congratulations, Kaushika. Let's hear it for Kaushika, everyone. The second place goes to Bhavanish. Congratulations, Bhavani. All the best for your performance today. Let's give it up for them. The next category, the go-for, the first place goes to Dishan Sai. Dishan. Congratulations, Dishan Sai. Let us hear for him. The same category, the second place goes to Mokshit. KL Mokshit. Congratulations, KL Mokshit. Let's give him a big round of applause. In the same category, third place goes to Mohammed. Congratulations, Mohammed. Let's give a big round of applause. Category 3-4, the first place goes to Mahit Sai. The first place goes to Mahit Sai. Congratulations, Mike Sai. Let's hear it for him. The second place goes to Darshan. Congratulations, Darshan. All the best for your performance today. Looking forward to it. Let's give him a big The round of third place applause. goes to Neeraj. The same category, the third place goes to Neeraj. Congratulations, Neeraj. Pick and run, the first place goes to Vikas. Congratulations, Vikas. The second place, Amurthavalli. And third place goes to Tej D. Congratulations, Stacy. Next category, balancing ball, the first place goes to Bhavesh. Congratulations, Bhavesh. Looking forward to your performance today. Let's give it up for Bhavesh, everyone. The second place goes to Satvika. The second place goes to Satvika. Congratulations, Satvika, and all the best for your performance today. Let's hear it for Satvika, everyone. The same category, the third place goes to Mark Bandeshwar. Congratulations. Mario Pandeshwar, congratulations. The next category, zigzag race, the first place goes to Benfield. Category Consoeb. David and Shoaib, let's hear it for both of them. A bigger round of applause for the two of them. Come on. Congratulations. In this category, the two kids are getting the first place, David and Soeb. The same category, second place, Vinit Sai. Congratulations, Vinit Sai. Let's hear it for Vinit Sai.
The same category third place goes to Takshika. Takshika and Mokshika. Both are getting the third prize, the same category. Double round of applause for both of them. Congratulations. LKG. Thank you so much, Pradeep sir, for participating in the prize distribution. That was truly very wonderful of you. Now we request Nagamma madam. Keep the applause coming in. I request all the parents to kindly be seated and enjoy the event. Kindly be seated, all the parents, please. Your parents, please be seated in the chairs, please. Don't stand here now, please. The musical chair, the first place goes to Karthik. Congratulations, Karthik. Let us clap for Karthik, everyone. The same category, second place goes to Rishik. Congratulations, Rishik. Let us clap for Rishik, everyone. Children, keep the claps coming in. Parents as well, come on. The same category, the third place goes to Megan. He's not here, sorry. In the next category, running race, the first place goes to Danish. Danish. Congratulations, Danish. Parents, let's clap for our children and encourage them. The same category, the second place goes to Bhavishya. Congratulations, Bhavisha. Our little angel yet again. Let us clap for her. Thank you so much, Nagamma ma'am. Thank you so much for your presence and thank you so much for your participation. We are very blessed to getting prize from you, Nagamma ma'am. So thank you so much. We truly appreciate. I request our correspondent ma'am to continue with the prize distribution. The same category, the third place goes to Jagruti. Let us clap for little Jagruti, everyone. Little princess in white. The next category, frog neck, goes to Tushan. Congratulations, Tushan. Let us clap for Tushan. The same category, second place goes to Mokshika. The second place goes to Mokshika. Congratulations, Mokshika. Yet another fairy in white. Let us clap for her.
absolute gentleman yet again. Let's clap for him. Category person, the first place goes to Tanish. Oh my God, today Tanish's birthday. The second place goes to Ashwin, and also your happiest moment today is birthday. Congratulations, Ashwin. Happy birthday to you. Come on, let's clap for him. It's his birthday today. And the third place goes to Imansh. Congratulations, Himansh. That is a very nice hat you are wearing. Come on, let's clap for him. The next category, tug of war, the first place goes to Vedanshi. Congratulations, Vedanshi. Let's clap for her. Looking so cute like an angel. The second place goes to Parthon. Parthon on the stage. Sorry. The third place goes to Congratulations, Padmapriya. Let us give it up for Padmapriya. Padmapriya. The next category, pick and run. The first place goes to Navamika. Congratulations, Savarnika. Yet another fairy. Come on, let's clap for the second fairy. Second place goes to Venetia Reddy. Congratulations, Fairy. Let us clap for her. The third place goes for Lohit. Congratulations, Lohit. Let's give Lohit a big round of applause. The next category, Rico, the first place goes to Jashwin. Jashwin on the stage. Goes to Situ. Congratulations, Situ. Yet another gentleman. Let's give him a big round of applause. The same category, third place goes to Abhi. Congratulations, Abhi. Another gentleman. Come on, let's give him a big round of applause. Next category, balancing. The first place goes to Joshika. Joshika on the stage. Congratulations, Joshua. In the same category, second place goes to Ladit. Laditya. The third place goes to Deekshita. The same category, the third place goes to Deekshita. The next category, Fireball Collection. The first place goes to Vedant. Vedant. Congratulations. The second place goes to T. Lohit. T. Lohit on the stage. Congratulations, T. Lohit. Let's hear it for T. Lohit. The third place goes to Mokshika. Congratulations, The same category, the third place goes to Mokshika. Congratulations, Mokshika. Let us now move on to our littlest superstar, the category in nursery running race. The first place goes to Namasri. The category
category running race, the first place goes to Namasri. Congratulations, Namasri. The second prize goes to T. Jagrati. Let's hear it for T. Jagrati, everyone. Let's clap for her. Congratulations. Let us give her a big round of applause. Same category, third prize goes to Jatin. Congratulations, Jatin. Next category, frog race, the first place goes to Palvit Reddy. Let us give Palvit a big round of applause. The second prize goes to Kushi Reddy. So cute, dressed like a vegetable. Come on, let's give her a big round of applause. The third prize goes to Mohit. Congratulations, Mohit. Let's hear it for Mohit. Let's give him a big round of applause. Now, moving on to the musical chair category. The first place goes to Kavya Sri. Kavya Sri. The second place goes to Yashmika. Yashmika. And third place goes to Adam. Adnan. Congratulations, Adnan. Let's hear it for Adnan, everyone. Next, moving on to the throwball category. Throwball category, the first place goes to Shanek. Shanek on the stage, a little chant. Congratulations, Shanak. The second prize goes to Jessica. Congratulations, Jessica. Let us give Jessica a big round of applause. In the third place, we have Kushaleka Roy. Congratulations, Kushaleka Roy. Let's give her a big round of applause. Yummy food. Next, we have color ball collection. And the first prize goes to Ishan Kalyan. Congratulations, Ishan. Let's give him a big round of applause. And the second place goes to Mokshita. Congratulations, Mokshita. Dressed like a cute carrot. Come on, let's give her a big round of applause. And the third prize goes to Sakshi Pillai. Now, the happiest moment to share the prize for the Super Gift. Super Gift now. Greetings, everyone. Every year భారతీయ సూపర్ కిట్ అనే ఒక అవార్డు మనం అనౌన్స్ చేయడం జరుగుతుంది. సో పిల్లలు మంచి పంక్చువాలిటీతో ఉండి బాగా చదువుతూ ఉండి అట్ ద సేమ్ టైం వాళ్ళ బిహేవియర్ అన్ని కూడా చాలా చక్కగా ఉంది, ఎక్కువ ఆబ్సెంటీస్ లేకుండా ఇలా అన్ని కేటగిరీస్ లో కూడా ఒక్కొక్క క్లాస్ నుంచి ఒక్కొక్క బేబీని మేము సెలెక్ట్ చేస్తాము. ఆ సెలెక్ట్ చేసిన వాళ్ళ నేమ్స్ కలిపి ఇలా ఒక బౌల్లో మేము వేయడం జరుగుతుంది. సో ఇన్ని ఉన్నా కూడా ఒక విధంగా కొంచెం అదృష్టవంతులు అంటారు కదా, అంటే ఎవరి కార్లో పెట్టుకోవచ్చు, అదృష్టవంతులతో పెట్టుకోకూడదు అంటారు. అలాగా అన్ని క్వాలిటీస్ అందరిలోనే ఉంటాయి, దాంట్లో కొంచెం ఎక్కువగా వాళ్ళ ఫేట్ కూడా బాగుంది అని అంటారు కదా. సో అలా ఈ 170 మెంబర్స్లో కూడా ఉన్న ఒక్క ఆ లక్కీ ఫెలో ఎవరో ఇప్పుడు సార్ వాళ్ళు మనకు ఈ డ్రాలో వాళ్ళు ఇప్పుడు ఇది చేస్తారు, భానుదయ సూపర్ కిడ్నీ. సార్ ప్లీజ్ ఒక్కరిని సెలెక్ట్ చేయండి సార్ ఇందులో ప్లీజ్.
మీరు బాగా కలిపి సెలెక్ట్ చేయడం మళ్ళీ మేమైనా మీరు అందరినీ కలిపేయండి, మీరు బాగా కలిపి. So Bharataya Super Kick 2023-24. Yeah. Palgun LKG. Palgun. Actually, ఎప్పుడు LKG వాళ్ళకి ఈ సూపర్ కిక్ వస్తుంది. Come Palgun, so nice. Please. Bharataya Super Kick 2023-24. Palgun. Congratulations, Palgun. Let's give him a big round of applause. This is truly an amazing achievement. Keep the applause coming in. Congratulations, Palgun. I request the parents of Palgun to please come onto the stage. I request the parents of Palgun to please be here on stage with us. ఇక్కడ పాల్గొన గురించి మీకు ఒక విషయం చెప్పాలి. వాళ్ళ మమ్మీ, మేడం పాల్గొన ఫోన్ చేయట్లేదు మేడం, వాడు ఫోనే చూస్తున్నాడు, మీరు ఒక్కసారి మాట్లాడరా, నాకు చాలాసార్లు కాల్ చేస్తాను. సో కాల్ చేసినప్పుడు పాల్గొని నా కోసం అంటే వెంటనే ఫోన్ పడేస్తాడంట, ఏం చెప్తే ఆ మాట వినేస్తాడంట. సో ఆ విషయంలో ఐ ఫీల్ సో హ్యాపీ. ఇంకా చిన్న పిల్లల మాట వినడం అనేది అక్కడ చాలా హ్యాపీగా ఉంటుంది. ఓకే, పాల్గొన పేరెంట్స్ అండి. Palgun and his proud mother. This is truly a special moment. Let us give them another round of applause. A big one. The nomination in the Super Kick: Palgun, Anusha, Padma Priya, Heera Chaudhary, Yashwant, Nainika, Dinakar, Hem Sai, and all of that, only one kid selected for the Super Kick is Palgun. Thank you so much. Congratulations. We also congratulate all the nominees. Thank you so much, ma'am. Ladies and gentlemen, parents and esteemed guests, get ready for an evening filled with joy, talent and cultural vibrancy. Today is not just a day of celebration, it is a moment to recognize the collection of efforts, dedication and the spirit of learning that defines our academic community. So I request each and every one of you to stay and engage till the end of the program. So let us now start the cultural program. Our annual day celebrations kick off with a unique and colorful presentation. Kumar,
come forward to the stage. Kumar. I request all the children and the parents to stay seated as we are about to start our cultural fiesta in a few moments' time.